Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Аекономикеи атуризми русхкқәа рҿы аимадарақәа рырҿиара. Ҽнактәи официалтәым визитла ҳтәыла даҭааит Ҭаҭарсҭан Ареспублика Ахада Рустам Минниханов. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Донецки Лугански республикақәеи Херсонтәи Запорожиатәи аобластқәеи рзы агуманитартә цхыраара адәықәҵаразы аиҿкааратә усқәа цоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет асервиси атуризми рыҟәша астудентцәа рзы «Красная Поляна» акомпаниа «Монтера Групп» ахаҭарнакцәа апрактикатә программа рзеиҿыркааит. Амашьына рныҟәцара ахьыддырҵо ашколқәа рҿы атеориеи апрактикеи аиҭакрақәа алагалахоит. Амҽыша, ԥхынҷкәын мза 4 рзы ҽнактәи официалтәым визитла ҳтәыла даҭааит Ҭаҭарсҭан Ареспублика Ахада Рустам Минниханов. Аԥсны Ахадеи иареи реиԥылара анаҩсан, Гагреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы аинвестициатә потенциал змоу обиектқәа гәарҭеит. Рустам Минниханов арахь иаара хықәкыс иаман аекономикеи атуризми русхкқәа рҿы аимадарақәа рырҿиара. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымзазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Ҭаҭарсҭан дыҟан усутә визитла еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥышәа аимдаразы. Уи иалҵшәахеит иазԥхьагәаҭаз ажәалагалақәа рырҿиаразы уажәы Ҭаҭарсҭан Ахада напхгара зиуа аделегациа арахь раара. Аԥсуаа урысҳәааҿы асасцәа ирԥылеит аԥсуа ҩи ачашәи амилаҭ кәашареи рыла. Атәыла Ахада Аслан Бжьаниа Рустам Минниханов иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аԥсуаа-урыс еизыҟазаашьақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ҳҳәынҭқаррахь имоу аинтерес азы. Анаҩс апротокол аҿы ишарбаз ала, ҳҭнықалақь ахь рымҩа хан. Бжьаниеи Минниханови Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы инеиааины еицырдыруа Брехаловкаҿы акаҳуа ржәит. Ҭаҭарсҭани Аԥсни реизыҟазаашьақәа рҭоурых азгәоумҭарц залшом. 1994 шықәса рзы Ҭаҭарсҭани ҳтәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын. Иара убас Бжьаниа ишазгәеиҭаз ала, Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҟарҵаз адгылареи ацхыраареи акраҵанакуеит ҳара ҳзы. Ҳтәыла Ахадареи Ҭаҭарсҭанынтәи аделегациеи даҽазныкгьы аекономикатә усеицура аусхк аҿы аизыҟазаашьақәеи аинвестициатә зҵаарақәеи ирылацәажәеит. Даара ҳаззыразу асас ду даҳҭоуп, Ҭаҭарсҭан аиҳабы, урҭ республикеи ҳареи аимадара ҳамоуижьҭеи акыр ҵуеит. Ҳауаажәлар ибзианы ирдыруеит аибашьра аныҟаз ацхыраара иҟарҵаз, анкьа ахада иҟаз Минтимер Шаймиев, уажә иҟоу ахада. Аимадара ҳамоуп, пату еиқәҵара ҳамоуп, дааит ҳҳәынҭқарра дахәаԥшырц, аекономика аганахьала зҵаарақәак дрызхәыцырц, абра аргыларақәа, аԥсшьарҭақәа роума, ҽакоума, убри аганахьала иахьа даан дыҟоуп, дахәаԥшырц, илала ибарц. Ҳаимадара иацаҳҵарц, ҳауаажәлар еибабарц, еибадырырц. Рустам Минниханов иазгәеиҭеит еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аусеицуразы агәазыҳәара шрымоу. Ҭаҭарсҭан идуу туристтә регионуп, дара зыхиоуп ара иаҭахны иҟоу еиуеиԥшым аалыҵ ҳтәыла ахь аагара. Иара уи адагьы адгьыл ҵакыратә рҿиараҿы аԥышәа шҳамардо иҳәеит Минниханов. Очень активно хотим присутствовать здесь и хотим, чтобы и абхазский бизнес присутствовал в России через нашу республику. Мы сегодня проехали достаточно много километров, посмотрели населённые пункты, посмотрели объекты. Вообще, вот те планы и те движения, которые я сегодня услышал, Александр Георгиевич, то, что они очень позитивные, и я уверен, что в ближайшей перспективе, и я желаю этого, Абхазия будет, ну, самым красивейшим местом, потому что Всевышний вам это уже дал. Просто его надо сейчас немножко огранку сделать, значит, и уметь представить. Мы видим уже очень много инвестпроектов, очень серьёзных. И сегодня очень важно комплексно территорию правильно развивать. То есть то, что инвестор пришёл, и если не будет комплексного развития, если не будут учтены, эта территория, она должна иметь такой привлекательный туристический вид, потому что здесь всё есть для того, чтобы к вам приезжали, получали удовольствие, отдыхали. И, конечно же, мы видим, что в этой работе тоже много системных подходов. Также я нашим коллегам предложил воспользоваться нашим опытом. Мы тоже очень активно развиваем общественное пространство, приводим в порядок набережные, значит, используем передовой международный опыт, поэтому мы готовы тоже поделиться. И это не только туризм, а Татарстан крупный промышленный регион. Татарстан готов быть поставщиком большого объёма продукции, которая, ну, нуждается здесь, востребована на этой территории. Ну и мы видим, вот, какие у вас, вот, лучше мандарин абхазских в мире я не видел, вот сколько, где бы мы ни были. Их нет, поэтому вы не видели. Нет, а мандарины есть, но лучше нет, вот, да, чтоб такой аромат. Ну и климат, природа очень, очень благоприятная. Мои пожелания процветания нашему братскому народу. Спасибо. И я уверен, что все планы, которые сегодня руководство Абхазии планирует, они очень реальные и очень перспективные. Анаҩс аделегациа алахәылацәа аинвестициатә хархәаразы ихәарҭаны иҟало аҭыԥқәа ирыхәаԥшит Гагреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы. Уажәтәи Ҭаҭарсҭан ахада арахь иаара даҽазныгьы иаршаҳаҭуеит ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа аҿиара шроуа, иара убас Ҭаҭарсҭани Аԥсни ишырзыфеидахо урҭ рылҵшәақәа. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа абизнес еилазаара ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит Урыстәылатәи арегионқәа рзы агуманитартә еидара адәықәҵара азҵаара. Атәыла ахада аусҭгылаҩцәа иреиҳәеит активла агуманитартә цхыраара аҟаҵара рхаладырхәырц. Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәыла ауааԥсыра агәаҳәара шаадырԥшыз ашықәс ҿыц аламҭалазы Донецки Лугански республикақәеи Херсонтәи Запорожиатәи аобластқәеи агуманитартә цхыраара рзыҟаҵара. Ауааԥсыра ирҳәеит амандарина еидкыланы ашықәс ҿыц азы ҳамҭас идәықәырҵарц шырҭаху. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инапы ианҵоуп ақалақьқәа рҿы амандарина аизгаразы апунктқәа раартра еиҿикаарц. Новый год всегда ассоциировался с абхазскими мандаринами, особенно в такие сложные периоды. Конечно же, очень важно подать руку помощи нашим родным и братьям, которые проживают в этих республиках. Уверен в том, что вместе и бизнес, и наши граждане, и Министерство по чрезвычайным ситуациям приложите максимум усилий, чтобы создать детям этих республик праздничное новогоднее настроение. Каждый год накануне Нового года не в больших количествах мы возили мандарины, подарки для детских, ну, для детишек. И это вот с 14-го года, ну, с 15-го года мы каждый год проводили такие акции, но небольшие, такого масштаба не было. Но в этом году по поручению президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания мы проводим акцию. Я уже договорился с нашими коллегами с Министерства по чрезвычайной ситуации. Они нам предоставляют восемь машин, десятитонок. И колонной ориентировочно 17 числа будем выдвигаться во все четыре региона, которые уже в состав Российской Федерации. Безусловно, я поеду. И ещё будет вице-премьер. От имени президента будем вручать подарки. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Аԥсни Урыстәылеи социал-економикатә еимадарақәа рзы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аԥсуа ган алахәылацәеи Москваҟа ицеит. Уаҟа дара аиҳабыра-бжьаратә комиссиа изаамҭанытәу аилатәара рҽаладырхәуеит. Уи мҩаԥгахоит ԥхынҷкәын мза 6 рзы. Аԥсуа делегациа аилазаараҿы иҟоуп атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа, аекономика аминистр Кристина Озган, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аиустициа аминистр Анри Барцыц, асоциалтә еиқәыршәаразы, адемографиатә политика аполитикеи рминистр Руслан Аџьба, аҳәынҭқарратә мазаразы ахеилак ахантәаҩы Беслан Кәыбра, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, аҳәынҭқарра аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа, аԥыза-министр ицхырааҩ Дмитри Шамба, акапиталтә ргыларазы аҟәша ахантәаҩы Ҭемыр Агрба, аекономика аминистрра аинвестициатә программа аҟәша аиҳабы Асҭанда Камлиа. Ҳтәыла аҩныҵҟа атеррористтә шәарҭадара иадҳәалоу аинформациа аҭҵааразы ашәарҭадаратә маҵзура аоперативтә ԥшааратә усқәа мҩаԥнагоит. Ҳтәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит, агәҭынчра аадырԥшырц, еиуеиԥшым аинформациақәа агәра рымгарц, убри аан агәҽанызаарагьы рымазарц. Агәҩара шәызҭо информациак шәаҳар ма ижәбар, абри аҭел ахь шәасла: 226-98-98. Никарагуа имҩаԥысит есышықәсатәи амилаҭқәа ртрадициақәа жәларбжьаратәи рфестиваль. Уи иалахәын 40 тәыла рхаҭарнакцәа. Иааидкыланы афестиваль иаҭааит 25 нызқьҩык инарзынаԥшуа. Афестиваль аартра иалахәын Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи Никарагуа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Инар Ладариеи. Афестиваль аҿы ицәырган аԥсуа аалыҵқәа, амилаҭтә шәҵатәқәа, иара убас идырбан Аԥсны иазкыз авидеороликқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алиса Гыцԥҳа лиира мш азгәалҭоит. Алиса диит Аԥсны жәлар рартист, актиор Шьалуа Гыцба иҭаацәараҿы. Ашәаҳәаҩ лажәақәа рыла, ари аҟазара шьҭрала илоуит ҳәа лыԥхьаӡоит. Аҭаацәараҿы зегьы ашәаҳәара иазҟазоуп, убри аҟнытә ашәаҳәарахь агәыбылра дхәыҷы аахыс илоухьан. 1993 шықәса раахыс аус луеит Москватәи атеатртә труппа «Геликон опера». Алиса Гыцба еиду Америкатәи Аштатқәа, Франциа, Германиа, Испаниа, Италиа, Ливан иреиӷьу азалқәа рҿы дықәгылахьеит. Урыстәылеи уи анҭыҵи аконцертқәа рацәаны имҩаԥылгоит. Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара далахәуп. Апатриот ду, зыбжьы хаа акырӡа азыӡырҩцәа хызххьоу Алиса Гыцԥҳа лнапы злаку аҟазараҿы илзеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәа, арҿиараз агәацԥыҳәара. Аҭоурыхтә ҵакы змоу Лыхны ашҭа иакәыршоу аанда аԥсахразы аусурақәа ирылагеит. 50 шықәса инареиҳаны изхыҵуа ари абаагәара акыр иԥхасҭахахьан. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿ. Мызкы инеиҳаны иҵуеит абраҟа аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Аргылаҩцәа хаҭабзиара ҳаракыла русура уажәы шәара ижәбоит. Аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны 500 метр иназынаԥшуа иҿыцу аанда гәара ҟаҵахоит. Уаанӡа араҟа иҭырҭәаз аиха абетон акыр ихәарҽхахьан, иара убас автомашьынақәагьы аԥхасҭа арҭахьан. Ақәра амоуп, 50 шықәса инреиҳаны иҵоит иҟарҵеижьҭеи, нас иаргьы хәыҷык иԥхасҭахеит, егьысгьы, нас машьынак аахҭагеит, убас иԥсахтәын, акыр хәыҷыкгьы ҵуан иԥсахижьҭеи. Аура 400 метра иаҳауп, 400 метра иаҳауп рызегьы, иара адәахьала иҟоу, нас аҩныҵҟалагьы, иара комплекс ахаугьы аҩныҵҟалагьы ауп, 400 метра инареиҳаны иҟоуп. Аусурақәа рцашьала, насгьы аҵыхәтәантәи амш бзиақәа ирыбзоураны агәыӷра ыҟоуп абраҟа ицо аусурақәа ашықәс нҵәаанӡа ишхыркәшахо азы. Аусурақәа даргьы изларҳәо, ҳарҭгьы излаҳбо ала ашықәс ҿыц аҿынӡа ихыркәшоит ҳәа ирҳәо. Иҳәатәуп иара убас ишазгәаҭоу иахьа ахархәара зызумкәа иҟоу ақыҭа ахадара ахыбра ауадақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара. Уаҟа иаартхоит еиуеиԥшым аспорт секциақәеи акультура хаԥшьгаратә коллективқәеи рҽахьазыҟарҵо. Уи, ҳәарада, аҿар ақыҭаҟны раанхара иацхраауеит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа ашықәс инаркны амашьына рныҟәцара ахьрыддырҵо ашколқәа русушьа рыӷәӷәахоит. Абри азы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит. Иахьазы ашколқәа аус шыруа, насгьы иалагалахо аиҭакрақәа ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь аҿы амашьына рныҟәцара ахьыддырҵо ашколқәа фба ыҟоуп. Араионқәа рҿгьы шамахамзар ус еиԥш ашколқәа аус руеит. Иааидкыланы рхыԥхьаӡара 13 рҟынӡа инаӡоит. Ашколқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Уа ироуа адыррақәа анаҩс ԥҟарак аҳасабала рхы иадырхәоит амашьына рныҟәцаразы. Анаҩс ауп Аԥсны аҳәынҭқарратә автомобильтә хылаԥшра аусбарҭа аҭагалара аԥышәаратә ҟәша аҿы аԥышәара анарҭо, уи ашьҭахь ироуеит аршаҳаҭгақәа. Автомобильтә хылаԥшра аусбарҭа аҭагалара аԥышәаратә ҟәша аиҳабы Дамеи Аҩӡба иҳәоит иахьа иҟаҵоу аиҭакрақәа ишыцхраагӡахо. Иҟоу аҭагылазаашьа иахьа ҳамҩадуқәа рҿы ибаны, иахьа ҳалацәажәеит, иҟоуп аԥсахрақәа ахьалагало. Убри аҟнытә Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаарахь ааԥхьара ҟаҳҵеит аҵаратә процесс аҽазыҟаҵаразы аԥсахрақәа алагалазарц. Ааԥхьара иҟаҳҵаз иақәшаҳаҭхеит, ақәҵара рыдыркылеит, ҳазҭалоу ашықәс ҿыц инаркны алагалақәа аиоуеит. Уа ус аҳәоит, аконтроль азызуа, автошколақәа ирхылаԥшуа зегьы рхылаԥшра аус иаҳа идырӷәӷәарц, насгьы иаларгарц автодром ҳәа изышьҭоу аҭыԥқәа алхны иҟаҵаны, иара уи еиԥш изҭиуа аԥышәара иааиуа рхыԥхьаӡара 60% еиҵамзароуп ҳәа. Убарҭ зегь аныҟамла, настәи аус ҳалацәажәалоит. Ашколқәа рҿы автодромқәа анеиҿкааха, алшарақәа даҽакхоит ҳәа азиԥхьаӡоит Дамеи Аҩӡба. Иара иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы автошколқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара азин рымам. Уи знапаҵаҟа иҟоу аҵара аминистрра ауп, иҳәеит иара. Практика аганахьалагьы ирӷәӷәатәуп. Избанзар, иахьа атеориа ашәҟәы уаԥхьан иуҵар улшоит, аха иаанаго аҵакы узеилымкаауазар ҟалоит, уи азы ахҭысқәа ҟалахьеит. Уи азыҳәан автодром иааҳартыр абыржәы, ахылаԥшра ду аҳҭоит, ирзыҟамҵар, рстатистика шьҭырымхыр, еиҵахар, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, равтошколақәа лицензиа нас ирымырхуазар акәхап, 2022 шықәса угозар, нас абжьы 11 мыз иаҵакны, нас аотчетқәа ҟаҳҵон. Иааиз аԥышәара зҭиуаз рхыԥхьаӡара 2300 ауаа рҟынӡа ыҟоуп. Изҭиз раԥхьаӡа акәны, иааиз актәи аан аекзамен аԥышәара рымаз изҭиз 500 инреиҳауп хәыҷык. Процентла иугозар, 25% ауп иалҵуа. Аҩынтәрааз изҭиз 300-ҩык роуп иҟоу. Уи процентла иугозар, 13%. Иахьатәи азакәанаҿ ирыдыркылаз уа ус аҳәоит, 60% еиҵамзароуп ҳәа. Ҳара иаҳбарҭоуп аԥышәара, нас, изҭиуа ауа-аҭынха, ран, раб анаауа инҳаҳәо. Иаҳбарҭоуп игәаан ицо рхыԥхьаӡара иаҳа ишырацәоу изгәаԥхо раасҭа. Иарбан усзаалак еснагь аиҭакрақәа алагалатәуп ахаҭабзиара еиӷьхарц азы. Ҳара уи ҳадгылоит. Ҩышықәса ҵуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә автомобильтә хылаԥшра аусбарҭа аҭагалара аԥышәаратә ҟәшаҿы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәыршәаны ауада еиҿкаауеижьҭеи. Уаҟа иқәыргылоуп авидеокамерақәа, урҭ ирыбзоураны аԥышәара амҩаԥысшьа убарҭоуп. Ари акамера иҭнахуеит иара акартинкадагьы, иара абжьгьы ҭаҩуеит. Ауаҩы даныҩнала нахыс абрахь ауадахьы, дахьтәаз, дахьгылаз, ииҳәаз шиҳәаз зегьы абра ианаҵоит. Иара ианнаҵо зегьы абра иҭнахыз зегьы, иара ҳара абра аус зуа, иара аекзамен зыдызкыло аҭагылазаашьа ҳамаӡам, иара абри акомпиутер ишҭаҩыз ҳахәаԥшырц. Уи адоступ змоу иара аминистерстваҿы отдел ыҟоуп, уа иқәгылоуп амониторқәа дуқәа, уа зегьы иунарбоит. Иара аекзамен аԥышәара ҳалагаанӡа, иара убри отдел аҿы абри иахылаԥшуа зегьы, иаҳхылаԥшуа акомиссиа, заа ироуеит ақьаад, иара автошколақәа иарбан амыз, иарбан сааҭыз ҳаналаго, нас уа дара иадтәалоуп аекзамен аналаго. Уи адагьы уаантәи инаауа акомиссиагь арагьы интәоуп иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы ауаҩы аҵара зҵаз, ииҵаз аҵара абра инарбартә ҭагылазаашьа имоуп. Аӡәгьы изимаӡаӡам аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩаҿы амашьына аԥсҟы зку аиҳарагьы аҿар аццакра шаадырԥшуа, убри аан аԥҟарақәа зегьы шеиларго, рыԥсҭазаара еиԥш егьырҭ ауааԥсырагьы ашәарҭара ишҭадыргыло. Досу иаҳуалуп иҳаду аҭакԥхықәра азхәыцра. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҿыцу амҩақәа акрызҵазкуа алшарақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиологиеи агеографиеи рфакультет асервиси атуризми рыҟәша астудентцәа ҷыдала аԥсшьарҭатә курорт Красная Поляна ашҟа ааԥхьара рыман. Ҩымш ирылагӡаны уи акурорт аҟны аԥыжәара зго акомпаниа Монтера Групп ахаҭарнакцәа астудентцәа рзы еиҿыркааит хҭысла ибеиаз апрограмма. Уи зызкыз астудентцәеи акурорт аусзуҩцәеи реиԥылара атәы ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Асида Малиаԥҳа. Аԥсшьарҭа ҭыԥ ахь усура, усоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет асервиси атуризми рыҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа ишырҳәо. Акурорт Красная Поляна ашҟа раԥхьаӡа акәны иааз шмаҷҩымгьы рыхшыҩ азырышьҭуан араҟа аԥсшьарҭа ҩнқәеи аканатә мҩоу ҳәа зтәу ԥыжәара змоу акомпаниа Монтера Групп еиҿнакааз апрограмма. Уи инақәыршәаны ҩымш ирылагӡаны астудентцәа рзы еиҿыркааит ԥшьиаҵәак, ихәиаҵәак измоу аотельқәа рҿы аекскурсиақәа. Хаҭала Marriott, Rixos, Novotel уҳәа рышҟа. Дара русушьа, рыцасҭгылашьа аконцепциа, асасцәа рыдкылараан, ауадақәа реиқәыршәараан уҳәа изықәныҟәо аԥҟарақәа, иамоу акәамаҵамеи атәы рзеиҭарҳәеит. Наши гости приезжают и могут примерно такую же жизнь проживать комфортную, как у себя дома. То есть, когда гости приезжают на курорт, они проживают маленький такой период, отрезочек жизни, и мы... Уи зегь рзеиҭарҳәон классла аиԥшымзаара змаз аномерқәа рышҟа инаганы. Аекскурсиа мҩаԥызгоз аотельқәа русзуҩцәа еиҭарҳәоз азҿлымҳан иазыӡырҩуан аконспект ҳасабала ианызҵозгьы ыҟан, жәаҳәарада, ирызцәырҵыз азҵаарақәа маҷмызт. Астудентцәа зегь раасҭа ргәы иақәшәеит, еиҳарак азҵаарақәагьы рызцәырнагеит хәиаҵәак змоу аотель Rixos. Актәи аиԥш ҩаӡара змоу аԥсшьарҭа ҩнқәа Аԥсны иуԥылаӡом, иҩбахаз аполитикцәеи Урыстәылеи уи анҭыҵ еицырдыруа ауааи уҳәа лассы-лассы рахьоуп иахьымҩахыҵуа, убри аан урҭ иаадырԥшуа агәазыҳәарақәа шамахамзар ҽаџьара иуԥылом. Убри аҟнытә астудентцәагьы аотель аусзуҩцәагьы реицәажәара зызкыз, ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбашьеи, имаҷымкәа ԥарашәара зылшо асас игәыхәтәы анагӡаразы рхы иадырхәо азнеишьақәа ҳәа акәын. К нам часто приезжают VIP-гости. Они также приезжают или инкогнито, или на концерты. У нас рядом здесь находится казино, они часто там выступают. Частые гости нашего отеля Ольга Бузова. Мы ей пишем от руки открытки с её цитатами: «Ваши люди всегда с вами». Мы печатаем ей фотографии, мы печатаем ей торт с её фотографией, с её фотоальбомами. У нас даже есть отдельная беседа сообщества, где каждый предлагает какие-то свои идеи, чтобы удивить конкретного гостя. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети акурорт Красная Поляна русеицуразы мызкы аԥхьа еицәажәахьан астудентцәеи акомпаниа ахаҭарнакцәеи. Хаҭала реибадырреи апрактика ахь аиасреи иарҵабыргуеит излацәажәо аус кыр шаҵанакуа дара рзы. Акомпаниа Монтера аиҳабы Иана Перепечаева ишазгәалҭаз ала, уажәазы хықәкыс ирымоуп астудентцәа иҟоу шыҟоу дырбара, анаҩс агәахәара роур ирылшоит Красная Поляна аара апрактика ахысразы. Рхы бзианы иаадырԥшыр, аусура роуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Мы, в принципе, готовы к максимальному количеству сотрудников, которые сможет дать нам Абхазский государственный университет. Это долгосрочная история. Мы понимаем, что будем работать не только с студентами второго, третьего, четвертого курса, которые есть сейчас, но и с будущими студентами. Вот, можем делать целевой набор по разным программам. Это могут быть продажи, маркетинг, это может быть сфера гостеприимства с точки зрения качества сервиса. Или мы можем набирать сотрудников в службу приема и размещения, например. Вот, можем набирать сотрудников и в хозяйственную службу, как на средние позиции, так и на руководящие позиции. В любом случае нужны управляющие отелей. Так что очень разный спектр. Это все, и это и маркетинг, и продажи, и электронная коммерция, и эксплуатация отелей. Так что я думаю, что мы сможем предоставить хорошие возможности. Иана Перепечаева лажәақәа рыла, араҟа абжьаратәла Москватәи ауалафахәы 100 000 мааҭ аҟынӡа инеиуеит. Уи адагьы аусзуҩцәа еиқәыршәахоит, нхарҭатә ҭыԥла рыфатәгьы хәыда-ԥсадоуп. Астудентцәа ауалафахәы иазхәыцзаргьы, уажәазы еиҳарак игәцараркит хаҭала ироуз алшара. Игәыӷуеит, рдыррақәеи рԥышәеи Аԥсны иахәартә аҟаҵара рылшап ҳәа. Ас еиԥш апрактика макьана џьаргьы иаҳдмырбаӡацызт, аха абыржәы Аԥсны аҳәынҭқарратә университети аԥсшьарҭа ҭыԥи Красная Поляна ҳәа изышьҭоу ҳааргеит, иаҳдырбеит русушьа, рыҩныҵҟатә ус. Уи даараӡа аџьабаа зҵоу аусуп, имариаӡам. Уи аус аҿы абызшәа еиуеиԥшым абызшәақәа удыруазароуп, ауаа рацәажәашьа удыруазароуп, ахымҩаԥгашьа удыруазароуп, уус иуҭахны уаҿызароуп. Ҳаԥхьаҟа, нас, ҳазегь ҳаиԥшӡам, адоусы игәы иаҭаххар, абрахь дааны аус иур иҭахызар, убас еиԥш аҭагылазаашьа ирҭаратә иҟоуп. Апрограмма аҩбатәи амш аҽны астудентцәа ирыцыз рырҵаҩцәа инаргеит Сочи парк ҳәа изыхьӡу, ҭаацәаныла аԥсшьаразы агәыԥ Пантера еиҿнакааз аҭыԥ ахь. Астудентцәа идырбеит уи ааигәара иҟоу аԥсшьарҭатә ҩын ду Богатырь. Аекскурсиаан иреилдыркааит ҭаацәаныла рыԥсы ахьыршьу рус еиҿкаашьа атәы. Абиологиеи агеографиеи рфакультет адекан Роман Дбар астудентцәа рзы имҩаԥгаз апрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа далахәын. Еиҭеиҳәеит астудентцәеи иареи реицәажәараан ишеиликааз, урҭ ирыдыргылаз зхы иазырхәар зҭаху шырацәоу. Иааизакны иуҳәозар, абри ирбаз зегьы даараӡа ирылст. Избан акәзар, дара ирбеит аус шеиҿкаатәу, дара рдырра ахьынӡанеиуа иацырҵаша заҟа раԥхьа ишьҭоу. Уи ала, уи аҟнытә уахәаԥшуазар, даара ирзеиӷьу ахҭысуп ҳәа сыԥхьаӡоит, наҟ-наҟгьы иаҳагьы иазхәыцуа иалагоит, ари нас раԥхьаӡа иҟаҵоу шьаҿоуп, уи апрактикақәагьы аԥхьа иҟалап, нас иаҳараӡак ибзианы аҵара зҵо иалхны, еиӷьӡоу асасааирҭақәа рҿгьы ирыдыркылогьы ҟалап. Уи азыҳәан сгәы иаанагоит, ҳастудентцәа рзы даара ихадоу хҭысуп. Акомпаниа Монтера Групп аҿы Пицунда иахьаҵанакуа хә-еҵәак змоу аԥсшьарҭа ҩны аргылара азгәаҭаны ирымоуп. Уажәазы уи аинвестициатә проект Аԥсны азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡахарц азы аус адулара иаҿуп. Уи зыргыло акомпаниа ахаҭарнакцәа иаартны ирҳәеит, шықәсқәак рышьҭахь аусура иалаго уи отель аҿы ззанааҭ бзианы издыруа аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәхо. Асида Малиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аабатәи асиезд аусура иалагоит ԥхынҷкәын мза 7-8 рзы. Иара мҩаԥысуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Асиезд апрограмма ҩ-хәҭакны еихшоуп. Ԥхынҷкәын мза 7 рзы имҩаԥысуеит асиезд аартреи аныҳәатә концерти. Ԥхынҷкәын 8 рзы аконгресс ахантәаҩи иреиҳау ахеилак аилазаара ҿыци ралхра мҩаԥгахоит. Убри аҽны еиҿкаахоит астолгьежьқәа хԥа. Уаҟа атемас ирзааҭгылахоит аԥсуареи, абызшәа аҵара иадҳәалоу апроблемеи, аҿартә политикеи. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар аабатәи асиезд иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит ԥхынҷкәын 6 инаркны 11-нӡа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит аконгресс ахантәаҩи, ахеилак алахәылацәеи, ауаажәларреи реиԥыларақәа. Афон ҿыц имҩаԥысуеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Иара убас ԥхынҷкәын 7-8 рзы акинофильм «Хҩык аишьцәа» Аԥсуа драматә театр аҿы идырбахоит. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ԥхынҷкәын 6 13 сааҭ рзы иаатуеит ашықәс азы иреиӷьу аусумҭа ацәыргақәҵа. Убри аҽны аиааира згаз алкаахоит. Аҳәынҭқарратә комиссиа хҩык аиааира згаз рыхьӡ рҳәоит. Ацәыргақәҵаҿы иҟалоит ашықәсан иаԥҵаз аҿыханҵеи аграфикеи аскульптуреи рыла аусумҭақәа. Ацәыргақәҵа ԥхынҷкәын 13-нӡа аус аулоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиӡом. Уахынла 4-10, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.